Yang kebakar ya Om, ya. Emang itu lagi musim bang. Nular. Itu daun apa yang satu? Dan segi-segi bisa, dan katuk bisa. Kalau enggak dan itu aja nggak apa-apa, murni asli nggak apa-apa. Ini disatuin ya? Iya kalau sama. Biasanya banyak. Sampai kebuang-buang. Ini asam nih di ginian mah kurang laku tuh. Itu